yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufuṛ poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stud, di lkun tenfeɛ-is, bukki lɛebd d apiluḍ. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Semmḥeɣ-awen tuẓamem, semmḥeɣ-awen tuẓamem, ay rnu s tezmirem iḥuraq n mois de juillet. Tseḥḥrem, tefṭrem, tseḥḥrem, tseḥḥrem, tefṭrem, tseḥḥrem, mazal tneqbem di temtut, ternam lecfenǧ. Ahaya limer di tṣebrem, ahaya limer tesqenɛem, di lḥeqq-iw ur t-tettem, ad teẓrem wa d amur-iw. Semmḥeɣ-awen tuẓamem, xas ma ur tezmirem, ṭrara, ṭrara, iḥuraqen n mois de juillet, ṭrara, ṭrara. Tseḥḥrem, tefṭrem, tseḥḥrem, mazal tneqbem, ṭrara, ṭrara. I temtut ternam lecfenǧ, ṭrara, ṭrara. Ah ya limer di tṣebrem, di lḥeqq-iw ur tettemɣem, ad teẓrem wa d amur-iw, ṭrara, ṭrara. Di leɛwacer, di leɛwacer, ur nufi wa d-nɣafer, ṭrara, ṭrara. Di leɛwacer, di leɛwacer, ur nufi wa d-nɣafer, ṭrara, ṭrara. Azul fell-akent, azul fell-awen, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-wen, s aqermud wis 30, d aqermud wis 30 i d aɣ-yufgen ass-agi, akka tettwalim yekfa Remḍan, d yad, donc, ṣaḥa lɛid-nkent, ṣaḥa lɛid-nwen, am wid iɛeggden daxel n uxxam, am wid iɛeggden di berra, am imuḍinen anda ma llan, bien sûr, di les hôpitaux et tout. Nekkni dagi, par exemple, di tmurt n lɣerba-agi, amek i nɛegged, kul yiwen amek i yettɛeggid, kenwi di tmurt llan imawlan-nwen, llan iqriben-nwen et tout. Ma nekkni dagi i lɣerba, ad nekkat kan akken tt-id-yufa, yeɛni, ad wen-d-nesken amek d-ttɛicin dagi kra n yilmeẓyen akken di lɣerba meḥsub, amek i sɛeddan lɛid, mbeɛd ad nuɣal ɣur-wen, ad s-nkemmel i tezlit-agi, tizlit-agi mazal-itt tettkemmil. Ihi, lɛid tamezwarut di lɣerba. Azul fell-ak a Dda Byad, ṣaḥa lɛid-ik. Azul fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen akk, wigin akk yettilin di Fransa, yellan akk di le monde entier. Tanemmirt a Dda Ɛumar, ṣaḥa lɛid-ik dinna. Ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lɛid-ik. Wid akk d-yettnezzihen. Akk lɛid akk, wigin yettnezzihen akk, ya d uxxam-nwen. Uxxam-nneɣ akk uxxam. Anda akka truḥ tura Byad? Ad nruḥ ad d-nawi seksu, lweɛda-agi nexdem kul yad nxeddem-itt toujours. Kul yad ad txedmem lweɛda, iɣriben akk i yellan dagi. Eh ba, akken ttraǧu, eh. Arǧu, arǧu. Azul fell-awen dinna. Ṣaḥa lɛid-ik a ḥbibi-w. Acu d tmeɣra-agi, di? Tameɣra-agi d tameɣra n Waɛraben, d tameɣra-nni. Ak d ǧayna. Ad teččiḍ Remḍan deg uzayqali, ha? Teččiḍ, sûr? Teččam-as yiwwas? Nečča-as yiwwas, c'est pas grave, maɛlic. Mbruk lɛid-ik, ih. Ay, ṣaḥa lɛid-ik a mexyu, wen-d-nini akk ṣaḥa lɛid-nwen akk merra, ncallah, ncallah, ad yad tamerbuḥt, ncallah. Amek ad tt-tesɛeddim, ihi? Ad tt-nesɛeddi ass-agi, ncallah, newwi-d axerfi, yerna nettraǧu. Amek akka d-tewwim axerfi? Tukrem-d axerfi, neɣ? Mačči nuker-it-id, nejmeɛ-it-id, d lweɛda, nejmeɛ-it-id. Tkutizim, c'est-à-dire? Voilà, voilà, kul yiwen yefka-d ayen umi yezmer. Atan newwi-t sani ta sa boulanger, ana nettraǧu bac ad t-id-sewwen. Après ad t-id-nawi ar dagi, ad t-nečč akk am atmaten, ncallah. Ncallah, di lweɛda tamerbuḥt, ncallah. Ad d-ifk Rebbi ayen ihan, ncallah, ad nesɛu akk lekwaɣeḍ, ncallah, ad nas akk am ass-agi, ncallah. Ad nẓer akk imawlan, ncallah. Am ass-agi, ncallah. Akka cwiya, ɣef acḥal à peu près n uxerfi-agi? Axerfi, fkan-aneɣ-d l'heure à 6 heures. À 6 heures, wayeḍ iṭij am wagi, kun tewwiḍ axerfi, ad taseḍ ɣef kapu-inna. Dqiqa ad yeww. Balak ad yeww. Mačči balak ad yeww. Ad yeww, wallah, ad yeww. Mais c'est pas grave, tura neswa nkunna, aqal si brioche. Kulci mbarek. Akka cwiya i ḥedd nuɣal. Akka, ṣaḥit, merci a Mexyul. Tanemmirt. Ɛawed afus. I kunwi. Hey, arwet, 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 arwet. Awa, tqaɛet, awa. Arwet, arwet, arwet. Acu ḍḥan-as, keččin? Acu ḍḥan-as? Hey, hey, arwet, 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 hey, hey, hey. Aya ferṭeṭ. Hey, hey, ɣur-k abrid, ɣur-k. Ṣaḥa ɛid-ik a ḥbibi. Ɛid uzzid, lɛaqub lɛam ǧay. Ncallah, tanemmirt. Xayo, ur d-tenniḍ ara ṣaḥa ɛid-ik, cina xayo. Aẓwar, ṣaḥa llan-wen ikelli, i merra. I merra. Kamal. Ṣaḥa llan-wen i merra. Akken ma tellam akk. Acu tettṛaǧuḍ akka, yawan agi deg? Ha? Iwada. Iwada. Akka ma smaḥ kan xef tegrarbeḍ, yeɛni. Ha? Ṣaḥa llan-ik a Kamal. Tanemmirt. Mnewwer waqila, ddin ara wayes. Nwan, kul lɛam akken qqaren, wantum bxir, tagi, macallah. Ṣaḥa llan-wen. Tanemmirt. Azul fell-awen. Azul a Mexyul. Syamak a Ḥasan. Azul, ṣaḥa lɛid-ik. Amek tiliḍ? Ça va? Labas? Ncallah. Xir a Mexyul. Azul fell-ak. A Dda Yusef. Ṣaḥa lɛid-ik. Amek tiliḍ? Qbel ccher. Awal-ik yeɛni ɣef yid-agi, yeɛni. Ad d-iḥu yid, mi tekka yid ad d-rnu. Dda Nutaya. Ass-agi d ifḍar ass-agi. Ass-agi d ifḍar. Ad teččeḍ i wada. Tessiḍ belli wwin-d axerfi. Sya, nkutti-zi-d deg-s. Tefkiḍ-d amur-ik. Xas di tmurt i tella, nceggeɛ-d ar dagi. Tceggeɛḍ cwiya, tɛawneḍ-d taqacuft-agi les immigrés. Tessiḍ belli llan taqacuft dagi. Belli nettkutti-zi-d yal aseggas ar dagi. Madam llan wid ara yeččen, xad nkutti-zi. Anṣuf yes-k, anṣuf yes-k. Ur ttɛeṭṭil ad d-yaweḍ uxerfi-nni. Ad nenṭer buha lxalat, ha? Ha? Ha, xuṣṣ ara par hasard. Wagi qqaren-as, ha? Wagi d yefḍur lli. Ad tzewǧem a les jeunes, ad tzewǧem. Ha? Ha? Adda. Sma kun tzewǧeḍ, mačči akkagi. Ha? Acḥal kan wi d-tkerram akka, Allah ibarek. 40 kilu. Ha? 40 kilu, bah, quand même, là, Rǧu, rǧu, rǧu. Ana wa daɛi waḥed amek ḍɛfen. Ouais. Baqi ɛliya cira amek At Musa, amek tcuffem. Allah ibarek. D atmaten, Allah ibarek. Wallah, mgarḍ icu, ma qed daɛi waḥed kfan si ddunit. Tamart iqibbat. Ad nexdem yemma kiwina ad t-iǧǧen. Iwa d abun iḥeḍren, ma anda, iwa d abun iḥeḍren. Ata Yuḥmed d izerman i sɛan. Mazal cekkaṛ wayeḍ deg usarin, Allah ibarek. Voilà, amennuɣ mazal yettkemmil akka twalam wagi, atan en pleine séance de rattrapage. Ha? Terriḍ-d ttar, a ḥbibi-w. Yella yeččur lina. Ha? Dda Ɛmer. Mani ḥna kenni, ha? Ṣaḥit. Akka l'occasion i yextar. Bɣiɣ, ass-agi d yiḍ, meḥsub d wayeḍ, belli teččiḍ ass-agi d teɣrifin, neɣ? Ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-ik. Yeɛni, acba, akka tettwaliḍ, yeɛni, tzemreḍ ad tekfuḍ, yeɛni? Ha? Ḥerṣ-ak a Ɛmer. Bṣaḥt-k, s tezmert-in. S tezmert-in. Atay uxerfi a Ɛmer, ẓriɣ. Atay uxerfi. Anṣuf yes. Ad tt-id-nef yihin. Ah, voilà, nkotizi. Ibra-d ya. Nkotizi-d, nuɣ-d axerfi. Awi-d kan taktabt-nni, attan tektabt-a. Nkotizi-d akk, atta. Mačči am anwa, awi-d sken-d kan, sken-d kan, sken-d kan. Atta la liste. Ah, hna les noms. Ma ulac isem-ik, 20 euros, ata. Ma ulac isem-ik dagi, ur tettetteḍ ara, aya. Em ɣer lǧib, ay. Em ɣer, atan 10 euros, a Menwer. Atan, ṣerfen-iyi s ddemit. Rnu marki isem-is. Mik 78. Mik 78, anda yella, anda kan? Mik 78, 10. Kan 10 euros. Mik 78, 10 euros. 10 euros, si barek Rebbi. Rnu isem-ik dinna tura. Ḍaɛa si ma dderǧ. Ḍaɛa. Anṣuf yes, anṣuf yes-k, ṣaḥa llah dik a Dda Arezqi. Voilà, mi d-fkan, mi d-nefka ara, yeɛni, ččan akk amur-nsen, d ttaqsir kan, tinna xedmet kan, c'est une histoire de comptabilité et de transparence entre les organisateurs, zeɛma amek, tagi, la transparence akken qqaren, nous on est transparent par rapport à wigad i ɣ-iḥekmen, akka d-nuɣal cwiya ɣur-sen ihi, c'est-à-dire llan widak, yeɛni, am wigad-agi i iɛeggden di uɣerba, yella uxerfi, ulac imawlan-nsen, llan wigad i iɛeggden, par exemple, llan imawlan-nsen, mais ulac axerfi, tout simplement parce que ulac les moyens, widak-nni ma ara ten-testeqsiḍ, neɣ uḍnen, tout simplement, ma ara ten-testeqsiḍ, ad sen-tiniḍ amek tɛeggdeḍ, neɣ amek teččiḍ imensi, acu ara k-d-yini, ad k-yini, imensi-iw d ccerba, mebla ci yehwa, trararara, yerna s ukridi ixelleṣ, trararara. Ameɣbun am nekk yeẓra, je n'ai pas le choix, trararara. Wteɣ lehris-a s waman, trararara. Ul-iw d acu d-imenna, d cwiṭ n zznabiya, ifuk sskeṛ di ṣṣura, trararara. Di leɛwacer, di leɛwacer, d l'insuline i d-nɣufer, trararara. Di leɛwacer, di leɛwacer, d l'insuline i d-nfekker, trararara. Ibi tizlit-agi ur aɣ-d-tekfi, ad d-nuɣal ɣur-s akka cwiya, ihi, d acu d-nfekker daɣen, acu yecban ass-nni lɛid, meḥsub le 25, nfekker daɣen tamettant n Meɛtub Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ihi, newwet le tour ar dinna, parce que axerfi-nni ur aɣ-d-yewwiḍ, en même temps, yella l'hommage, neɣ soit xedmeɣ l'hommage i yat, neɣ l'hommage i Meɛtub Lwennas, j'étais partagé entre deux, c'est que ssawalen deg-i, bɣiɣ ad qqimeɣ, ruḥeɣ quand même vite fait, neɣ ad cewḍeɣ, xerṣum ciṭṭaḥ, nruḥ ɣer l'hommage i Meɛtub Lwennas di Paris. Akka tettwalim, qemḍen-as-d ṣṣut daɣen, wagi tettwalim mačči d Uleḥlu meḥsub, meɛna d Lwennas Ɣasuli, d win i d-ninviti, uma qɛed nexdem tajmilt i Meɛtub Lwennas, meɛna d acu nrumarki, d trisiti i d-kksen, waḥed quatre neɣ cinq fois i d-kksen trisiti di Fransa. J'ai rien compris, zeɛma d sabotage, neɣ c'est une coïncidence. Et j'ai remarqué une autre chose aussi, il y a aucun chanteur connu di l'hommage-nni. Amek akka? Argaz yecban Meɛtub Lwennas, as-nexdem tajmilt, ur nezmir ad d-nawi yiwen n uchanteur akka connu. Par exemple, neɣ un poète connu. Dɣa din direct yufeg uqermud, uɣaleɣ-d nniɣ-as ad as-zziɣ, ilaq ad sewḍeɣ axerfi-nni, parce que ǧǧiɣ-t ad yettewwa sufella au capot n tkeṛṛust, uɣaleɣ-d armi d l'hommage-nni, nuɣal-d ar lɛid, ad nwali comment que ça se passe. Je vous jure, ar ččan axerfi-nni, kfan-t. Le temps wwḍeɣ, ufiɣ tarda n leḥwal. Enfin, presque. Sawḍeɣ quand même ciṭṭaḥ, mais moins 5, kun rniɣ ciṭ. C'est pour ça l'énergie, yeɛni, bṣaḥtu. Ma ttɣennin akka, ttɣennin ɣef yelli-s n medden. Yelli-s n medden, ulac-itt justement, anda yelli-s n medden. Bah, je sais pas, ad ttṛaǧun imektub-nsen. Bah, mmektan-d Maɛtub, imaginez, mmektan-d yid imawlan-nsen, Maɛtub, yelli-s n medden, tamurt. C'est trop, tu sais, wallah, c'est trop. Même nekkini d'ailleurs, mmektaɣ-d d'ailleurs, nniɣ-as, acu yecban yid di uɣerba, par exemple, acu d-mmektaɣ, par exemple, amek zemreɣ ad rreɣ tajmilt i yid, ad rreɣ tajmilt i Maɛtub le même jour, ur zmireɣ, soit ad terreḍ akka, neɣ ad terreḍ akkagi. Dɣa mmektaɣ-d, nniɣ-as, ilaq ad ddmeɣ la musique n Maɛtub, dar-tt-in-id Paulina, ad s-rreɣ isefra, par exemple, n Si Muḥ Umḥend, ça donne ça. Aytmaten ṣaḥa ɛidkum, mačči akka i nennum. Am tmurt am lɣerba. Ruḥet ad tnefqem aksum, ad teččem ad tezhum. Yid kunwi d-ṣuḥ nnuba. Mačči am zzher-iw d amcum, yewwet-itt-id s ṛṛum, tɛerreq-as ula d lqubla. Di leɛwacer, di leɛwacer, ur nufi wa d-nɣafer. Di leɛwacer, di leɛwacer, ur nufi wa d-nɣafer. Yeɛni, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent imi d-teqqimem yid-neɣ. Encore une fois, ṣaḥa lɛid-nwen, ṣaḥa lɛid-nkent. Ẓriɣ belli teččam buzelluf, teččam imaqarun, teččam imaqrut, et cetera, et cetera. Ce qui est dur tura, c'est de perdre, neɣ ad tperdiḍ le poids-nni d-teṭṭfeḍ di 3, 4 jours-agi n lɛid. Imeqrun, même l'estomac tewhem. C'est-à-dire, teqqimeḍ i toute ta vie, neɣ un mois complet n Remḍan, ad d-awḍen 2 jours, ad tečč, mbeɛd l'estomac tefhem ara, mbeɛd ad tbezgeḍ akk et tout. Mais pour faire un régime, il y a un moyen, yella yiwen il a pensé, yeɛni, parce que tameṭṭut-is akken qqaren, tettu régime, teɣli deg ucedluḥ, armi tugi ad tɛeddi di lluḥ. Mbeɛd amek i yexdem, yufa-d une astuce très, très bien. Yeẓra tiyawin, enfin, pas toutes, hein, akka i qqaren. Matérialiste, non, c'est pas matérialiste, non. Non, ḥeqqa, ẓra belli ḥemmlent le sport, le footing, enfin, bref, matérialiste, tikerwas, je ne sais pas. Enfin, il a trouvé une astuce, voilà. Comment perdre du poids après Ramadan. Un mois après, non, non, même pas. Une semaine après, elle a perdu, non, elle a rien perdu. Une semaine après, son mari a perdu toute sa fortune. Tečča-yas kullec, simma tettimɣur. Bac i d-nfekker i wayagi daɣen, anwa i ixuṣṣen? Ah oui. Le fameux Sellal, Abdelmalik Sellal. Franchement, je suis triste. Zik au moins nerwa lḥif, nerwa taḍsa. Tura nerwa lḥif, yernu akked uɣilif. C'est ça le problème. Donc, on a vu le premier discours, apparemment, di win i remplacé Sellal, Tebboune, di Conseil des ministres, non, je ne sais pas quoi, di le Sénat waqila. Aya n wayen qui a remplacé Sellal. Il faut le faire, والله العظيم. ستواصل برامجها المتعددة لمرافقة وترقية فئة الشباب في المجالات التكوينية والرياضية والترفيهية والمعدة للحياة العملية مع تكثيف الوقاية من الآفات الاجتماعية والأخلاقية. كما أن المحافظة على التراث الوطني المادي واللامادي سيشجع الفعل الثقافي الأدبي والمسرحي والسينمائي، وسنعزز أو نعيد بعث الصناعة السينمائية تاع الجزائر اللي فقدت الرونق تاعها منذ سنوات وسنوات وسنوات. صح. ولاحظتوها انتوما حتى في التلفزيون، الجاذبية تاع الأفلام القديمة بالنسبة للأفلام الجديدة. كانت فيه صناعة نسترجعها إن شاء الله. كانت الجزائر رائد على مستوى العربي والإفريقي في ميدان السينما. نرجع إن شاء الله للصناعة السينمائية. ترجع إن شاء الله للصناعة السينمائية. Oh, tu es sûr, yeɛni terǧeɛ cinéma, c'est une bonne nouvelle. Tagi kan as-tt-id-iniɣ, mais on va pas voir à droite, là. Si Abdallah, tu peux rétrécir un peu l'image, là, parce qu'on va pas voir à droite. Si Mexluf le Bombardier, le fameux Si Mexluf le Bombardier, justement, mais s'il y a l'histoire-agi, on va lui demander, est-ce que yella wi k-id-contactin bac akken, yeɛni, puisqu'ils vont encourager encore l'industrie cinématographique, mais ouais, c'est une bonne nouvelle. Wa Si Mexluf, amek? جاو يحلوا فيا هنا، جاو يحلوا، كانوا يحلوا فيا تحلال. صح. البومباردي، رشح روحك. رشح روحك ورانا معاك وما تخافش وشي ما يخصك. وعهدوني، عهدوني. صح. عائلة السينما، وإن شاء الله نعاود في انطلاقة أخرى، لأن هي كذلك مش فقط أدبي أو، لها مردودية. وأنتم تعرفوا، كل الجزائريين يعرفوا المردود بالنسبة للاقتصاد. كنت مع عزت. المردود بالنسبة للاقتصاد، c'est-à-dire, veut dire, yeɛni, la rentabilité de l'industrie cinématographique. Meḥsub llan yidrimen, zemren ayen akken i perdin di lpitrul ad t-id-rren di cinéma. Ur neẓri ara belli llan idrimen di ssinima neɣ deg isaruyen. Ad nesteqsi nuɣal ama d Si Mexluf Lbumbardi, axaṭer ixdem aṭas isaruyen. Ad s-nini a Si Mexluf, ma trefdeḍ-d iman-ik, neɣ ma teffɣeḍ i lḥif seg wasmi akken i txedmeḍ s les films-agi akk i txedmeḍ. بالنسبة للاقتصاد. كنت بمعيزاتي والذهب والجحش يمشي والدنيا. اش داني البوليتيك هذا اللي ما نقدرلوش؟ ما نقدرش لهذا الصوالح، انا واش داني؟ روح الله لا يربحك يا ابراهيم، روح الله لا يربحك يا بنون يا حميد، يا واحد الجربوع. ساول يا سي مخلوف. واخرج ان شاء الله فيك وفي ولادك ان شاء الله. ساول يا سي مخلوف. ان شاء الله تهدي عليك البيت. ان شاء الله تولي تطلب في الزنق وتضرب لاحقينك بالحجر. Assawal a Si Mexluf, trop, trop, là, c'est trop. Eh ben, Si Mexluf Lbumbardi, le fameux Carnaval f Dcra, depuis le film-agi, apparemment, on l'a pas vu. C'est-à-dire, c'était son dernier film, c'était son arrêt de mort, mais ouais, ouais. Wac dani lpolitik, akka kinna, ixdem le film, mbeɛd iḥṣi deg-s. Eh ben, oui, c'est ça. D'ailleurs, même nekkini, xedmeɣ trop le politique, hein. Xedmeɣ trop le politique, j'ai pas le droit normalement de parler du politique, hein. J'ai pas le droit de parler. Les hommages, معليش. Allô? Les hommages, صح, ok. Donc, ihi, akken teẓram, le mois de juin-agi, mi huwa llan rebɛa les assassinats politiques. Ṭaher Ǧawed, Muḥemmed Buḍyaf, Maɛtub Lwennas, Ɛli Msili. Bon, peu importe l'ordre, hein. Bon, d'accord. Donc, ad nkumansi seg umezwaru, ihi, voilà. Seg umezwaru, Ɛli Msili. Oui, sinma ara Ɛli Msili. Ah ben, on va se renseigner. On a la bibliothèque dagi di Paris, normalement, la bibliothèque-nni tessen akk l'histoire n Lezzayer. Contrairement à Lezzayer, hein. Ali Msili. Bon, seg ṣṣbeḥ Ali Msili, Ali Msili, mais je vois pas d'Ali Msili nekkini dagi. Amek d awal kan waqila brobro-agi, neɣ amek? Oh. Anda yella livre-agi, neɣ d awal kan? Neɣ waqila d awal kan. Neɣ d awal kan. Ma d awal, oui. Ma d awal. Axir fell-awen, a jeune homme, cbab keččini, c'est un berbère, d'après, Allah ibarek teɣzi-agi-inek. Ad tḥewwes ɣer livre-agi n Ali Msili. Atan da. Ah. Atan wwad yiwen. Eh, ba, twayeḍ amek? Eh, parce que d akken heddren kan away, away, mbeɛd ffɣen akk. Ba, d acu-t Ali Msili tura wigad ur k-nessin ara, yeɛni, axaṭer nhedder kan, des fois, ad ntabaɛ kan. Ali Msili, d anumi i yeqqar unaf isem-is, zik, Mohamed Harbi, le porte-parole, l'ancien porte-parole de l'opposition algérienne. D'accord. Yeɛni, d yiwen ixedmen aṭas f umezruy n tmurt n Lezzayer, ixedmen aṭas, yeɛni, f umennuɣ, f tugdut, f tmurt n Lezzayer, neɣ f umennuɣ daɣen-nni, d wayen yeɛnan l'identité. Il a mis l'identité au cœur du combat pour la démocratie en Algérie. Voilà. D'accord. Donc, Ali Msili, taktabt-agi ixdem-itt s unat Ḥusin Ayt Ḥmed, c'est un testament politique de combat pour la liberté. Et c'est un livre qui regroupe deux géants de l'histoire récente de l'Algérie et des pans entiers de l'histoire de l'Algérie de 63, peut-être, avant, c'est ça, 54, ama 87, seg yenɣan Ali Msili. D'accord. C'est très important, win yebɣan ad t-id-yaɣ, 11 euros. Anwa akken i t-yenɣan, anwa akken i t-yenɣan, ixxa? Anwa? S teqbaylit, ha? Ɛebdelmalek Amellu d aqbayli. Win i s-d-isɣimen d aqbayli, le restaurant ideg i t-nɣan d aqbayli, le berbère d aqbayli i t-iṭṭfen. Yerna winna dɣa d aqbayli i yeṭṭfen le restaurant-nni. Non, ansi d-iruḥ, bɣa ad d-nini ansi d-iruḥ, Maɛtub, bɣan ad d-inin belli, mais ansi d-iruḥ, c'est-à-dire, l'ordre, on veut dire, la sécurité militaire. La sécurité militaire, oui, il y a aucun doute. D'accord, ya ḥbib-nneɣ, keččini, kečč d Westan, ak tura cebbi Rebbi, vu leḥṭa-agi n Knayer. Waqila. Ma kriba. Yezmer lḥal. Ah, zemreḍ ad tprézentiḍ amek wigi k-d-yettwayin, yeɛni. Ḥasan Lusif, journaliste. Ah, Ḥasan Lusif, ay ameddakel Ḥasan Lusif, bien sûr. Tagi i tedwilt-nneɣ, yufeg-aneɣ uqermud, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ, ya ḥbibi, vite fait kan, yufeg-aneɣ uqermud. Yufeg-aneɣ uqermud. Anda akken i nezmer ad t-naf wagi, ḥqa, ttuɣ. 11 euros, anda nezmer ad t-naf, livre-agi? La librairie, attan la librairie dagi, isem-is les librairies Résistance. Ouais. Di 4 Villa Compoint. Ouais. 40 rue, isem-is Guy Moquet. Voilà. Guy Moquet, ouais. Paris 17e. D'accord. Voilà. Ok, tanemmirt a gma-tneɣ Lusif, monsieur Lusif, merci. Ar tufat. Merci. C'est la transformation profonde du système. Ruḥ ad d-terreḍ ttaṛ, mačči d, ruḥ ad d-terreḍ ttaṛ. Ǧas barbar. Ruḥ ad d-terreḍ ttaṛ. D'un parti de masse, il s'est transformé en parti élitiste. D'où vient l'élite ? Qu'est-ce qui produit cette élite ? Ce n'est pas la compétence, la probité, l'engagement qui produit cette élite. Elles sont malades toutes les deux. Elles sont malades de la colonisation. La maladie, il y a une maladie algérienne de la France, il y a une maladie française de l'Algérie. Voilà. Et des deux côtés, et les deux régimes, les deux pouvoirs, et tous se sont succédé, ils sont absolument incapables, évidemment, de sortir de ce piège absolument infernal. Et donc c'est bien aux citoyens, à nous, de nous mobiliser, tous ces bouquins peuvent y contribuer. Quant au rôle de la France aujourd'hui, pour répondre à la dernière question sur la préparation de l'après-Bouteflika, moi personnellement, mais alors ça, ça n'engage strictement que moi, j'ai quelques doutes que la France ait encore un grand rôle, parce que effectivement, il y a eu les Chinois, il y a eu toute une série de choses qui se sont passées en Algérie, où les Américains finalement sont revenus très, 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 très en force. Alors ça, c'était avant Trump, maintenant on va voir ce qui se passe avec lui. Mais les Français ont toujours un rôle tout à fait important en Algérie, mais à mon avis, qui n'est pas du tout le même que celui des années 80-90 qu'on a évoqué ce soir, plus du tout, du tout le même. Et je pense que l'après-Bouteflika, ils sont aussi dans le bleu que la plupart des observateurs dans beaucoup de pays. Et en fait, chacun essaie de pousser ses pions. On voit bien les pions économiques des Chinois, les pions éventuellement économiques et géopolitiques des Américains, les pions français, j'ai l'impression qu'à la fin. Nekk agi, a monsieur Majid Rouar. On a fait une bonne conférence ass-agi, usan-d donc les camarades. Cadlin, nessaweḍ kan ssyam ar tmurt, ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid tamerbuḥt, akka, ad nessaweḍ akk ssyam i warrac-nni-nneɣ, ṣaḥitu. Majid Rouar, porte-parole du FFS, wid ur nessin ara. Ṣaḥit. Ha? À l'immigration, mazal dagi? Di Lezzayer. Di Lezzayer tura. D'accord. Zeɛma ad d-tiniḍ yufeg-aɣ uqermud s teqbaylit, parce que tadwilt-agi inu. Acu? Isem-is Yufeg-aɣ uqermud. Est-ce que tu comprends? Tadwilt. Tadwilt. L'émission-a. Tadwilt. Qqar-as Yufeg-aɣ uqermud. Yufeg-aɣ uqermud. Yufeg-aɣ uqermud, voilà. Ah, ya, le titre-agi. Zeɛma ad t-id-as-d-iɛawed. Yufeg-aɣ uqermud. Yufeg-aɣ uqermud. Ya, nessaweḍ ssyam i les réalisateurs, l'émission-agi. Tanemmirt a Majid. Awal-ik ɣef Ɛli Msili, vite fait kan. Bon, on a eu quatre assassinats ce mois-ci, hein. Bon, Mohamed Boudiaf, Tahar Djaout, Ɛli Msili et Matoub Lwennas. Ma zeɛma ad d-tiniḍ un mot globalement, vite fait kan. Bah, ça prouve que l'assassinat politique di tmurt-nneɣ, malheureusement, il a marqué l'histoire de notre pays depuis toujours et qu'il faut que justice soit rendue à toutes ces victimes, pour leurs familles d'abord, mais aussi pour le pays, parce qu'il n'y a pas un pays qui se construit pas en dehors de la vérité et de la justice. Est-ce que tu crois à un espoir un jour qu'on va arrêter les assassins de Matoub Lwennas, par exemple, et Boudiaf ? Mais il faut continuer à se battre pour la vérité et la justice toute sa vie. Et il faut continuer à le faire même après, c'est très important. Parce qu'il n'y a aucun pays qui se construit en l'absence de vérité et de justice. Exactement. Awal aneggaru ass-agi, est-ce que nezmer ad d-nini anda, ma tella, akken qqaren, tilelli umeslay, neɣ la liberté d'expression, d'après la conscience, sur le terrain, di Lezzayer surtout ? Bien sûr qu'il n'y a pas une liberté d'expression totale. On ne peut même pas organiser des manifestations dans la capitale. Donc, l'accès aux médias, teẓram amek. Mais au-delà, tura, ce qui est difficile, c'est la dépolitisation. C'est ça qui, c'est que les gens qqaren ikabaren, ça sert à rien, la politique. Alors qu'on ne peut pas construire une démocratie sans parti politique, sans syndicat, sans association. Ouais, c'est clair. Il est important que surtout les jeunes di tmurt-nneɣ, en Algérie, s'impliquent, peu importe, hein, dans les partis, les associations, mais il faut continuer la lutte. Voilà, on est dans un espace de lutte ici. Il faut continuer. Saḥitu. Tanemmirt a Majid. Saḥit. Yufeg-aɣ uqermud. Ciao, ciao. Yufeg-aɣ uqermud, saḥit. Aql-aɣ mazal-aɣ di la bibliothèque dagi, le 17e arrondissement. On a aperçu gma-tneɣ Saïd Aknin, l'ancien combattant, et le nouveau aussi, hein, l'actuel combattant. Ɛemmi Saïd, d acu txeddmeḍ dagi s teqbaylit? Ass-agi Muḥend, ɛerḍen-aɣ-d i wakken ad neḥḍer i la réédition n yiwet tektabt, yura-tt Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, c'est son sermon politique, ɣef le grand militant, notre grand frère, notre repère, feu Ali Msili, nɣan les services secrets algériens en collaboration avec les services secrets français, dagi di Paris, en 1987. Ass-agi daɣen d ass usmekti n wasmi i yenɣa yeḥkem amesbaṭli aserdasi, anḍlab amesbaṭli n tmurt-nneɣ, i yenɣa Buḍyaf. I daɣen teḍra txazabit nniḍen di le mois de juin-agi, d timenɣiwt n Maɛṭub Lwennas. Ṭaher Ǧawet aussi. Ṭaher Ǧawet daɣen. Début juin. Ass-agi, xas Xas akken nruḥ-d ɣef Ɛli Msili, meɛna nruḥ-d i wakken ad neḍleb, wa nkemmel amennuɣ, i wakken ad tili tidet d la justice ɣef tous les assassinats politiques. Ass-agi, l'éthique aujourd'hui, c'est de continuer le combat et de rester dans la radicalité absolue tel qu'il est écrit dans ce bouquin. Est-ce qu'il est en vente, neɣ akken nezmer ad d-nawi livre-agi? Ah, wagi, c'est une réédition. Yella dagi, c'est la bibliothèque Résistance. Et yella di plusieurs bibliothèques. Win yebɣan ad t-id-yaɣ, c'est un acte militant. Et le livre-agi, chaque foyer algérien qui y tient au pays, à la patrie, au peuple, qui y tient à son histoire, qui y tient à sa mémoire, doit l'avoir dans sa bibliothèque. Et chacun des militants doit faire un acte aussi de générosité. Ad d-taɣeḍ yiwen, ad tefkeḍ yiwen soit i la bibliothèque, soit ad tefkeḍ i umeddakel-ik, soit ainsi de suite. On va créer une chaîne de lecture. Je dis à tout le monde, aujourd'hui, c'est vrai, beaucoup sont rongés par le doute. C'est vrai, beaucoup se disent, ont perdu confiance dans l'acte militant et dans les politiques. Je les rassure qu'il y a encore des hommes et des femmes qui ne sont pas achetables, qui ne sont pas vendables, qui ont encore de l'honneur et le sens de la dignité. Il y a encore des militants sincères, il y a encore des militants dévoués, il y a encore des assets militants qui sont prêts à accompagner les uns et les autres pour libérer le pays, la patrie, libérer les consciences de toutes les tutelles, hein, de toutes les tutelles et de tous les atavismes. Vive l'union, mais l'union, c'est-à-dire l'union, l'union i wakken ad nebnu, l'union daɣen contre le régime, l'union contre adabu. D ayagi i k-d-nniɣ, tanemmirt-ik a Mikmik. Tanemmirt a Michel. Tanemmirt a Michel. Amdiyana. De Abane à Boudiaf, combien de crimes orchestrés ? Bonne question. De Abane à Boudiaf, combien de crimes orchestrés ? C'est une bonne question. Mais Dda Lwennas, wellah ma zemreɣ ad d-rreɣ i tririt-agi, ur zmireɣ ara non plus ad d-rreɣ i tririt de Boudiaf à Lwennas, neɣ de Boudiaf à Matoub Lwennas, combien de crimes orchestrés non plus. Akka ad awen-yeɛfu Rebbi akk akken qqaren. Teǧǧam-aneɣ di lbaraka-nwen, akked tmussni-nwen, akked tiktiwin-nwen, akked ṣṣut-nwen, u mazal ay yettbeɛziq akken qqaren, ɛerqen-iyi ur d-yehdur. Bref, ad nsellem, yeɛni, skud akken nemmekta-d ad nsellem ɣef yiwet teqcict i ɣ-d-yessawḍen syam, si Bumerdas, normalement, Sabrina, ma cfiɣ bien, ad k-teqqar ṣaḥa lɛid-nwen, yufeg-as uqermud ad nečča deg uxxam, wac axeddim, wac leqraya, wac tuffɣa, wac zzwaǧ. Ncallah ad m-d-ifk Rebbi mektub-im akken qqaren. A tayeḍ, tagi d taqrurt taṭuṭaḥt n At Dwaya, tesɛa 6 ou 7 ans, isem-is Linda, ad k-teqqar ceggeɛ-iyi-d aṭubugu. Yeɛni, a Rebbi, mmet-iyi-d amek ara ceggɛeɣ aṭubugu. Ddwa, buṣaɣ bac ad ceggɛeɣ ɣer tmurt, ddwa, neɣ lkaɣeḍ. Ad truḥun akk s tuffra, amek ara m-n-ceggɛeɣ a Linda, aṭuṭaḥt, aṭubugu. Bon, bref, aɣ-d la piscine, am nawi aṭubugu. Ha? Neɣ ṣber ciṭaḥ a Linda, smeɛna-s anebdu-agi, neɣ je ne sais pas. Anda la piscine-nni gonflable, je te jure, c'est une promesse. Voilà. Daɣen ad nsellem ɣef, voilà, akken qqaren lmumen yesbeq f ruḥu, mais nekkini ǧǧiɣ ṛṛuḥ-iw d aneggaru. Mmi-s n gma Rabaḥ i yekkalifyin à l'âge de 25 ans. Akin tanemmirt, tessaweḍ un quart de siècle, ncallah, yeɛni ad tessiweḍ deux siècles, pourquoi pas. Voilà. Ihi, ad nettkestir awal fell-awen, bla ma nɛeṭṭel fell-awen, Face Tout. Assalamu ɛlikum dinna, ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-ik, ça va, ça va, ncallah ad tɛeggdeḍ ad ternuḍ, ncallah كل عام وانت بخير. Mi iɛedda kan, ay iryab, ay ar ccekka, a win itetten Remḍan, ay asekran. Ad twehmeḍ ɛla l'hypocrisie n lɛid, ay nker wayeḍ, ad yini ur tcemmiyan ara, ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lɛid-ik, mmektaɣ-d yiwen. Yiwen taddart-nneɣ, d aphénomène. Yella ur yettemyayar ara akked yiwen waḥed 20 n ssna neɣ acu. Une fois, ur yesɛi ara ccemma. Deg yiḍ iffeɣ-d, sawa akk d-yufa, siwa win akken ur yettemyayar ara. Ɣiqent wallen-is, si lemṛaṛ akken qqaren. Iwweḍ ɣur-s, yenna-as: "I tura keččini, akka kan neqqim ur nettemyayar ara, abih. Ɛni tella temgerḍt gar-aneɣ?" Ay axzu cciṭan, msayamen, ifka-as-d winna ccemma, icum, ami t-id-tuɣal la connexion, yenna-as: "Dɣa dayen, ah, seg wass-a d tsawit, c'est terminé." Uɣalen mmecčawen daɣen-nni, voilà. Ṣaḥa lɛid-ik a gma, ncallah, yeɛni akken qqaren, aseggas-agi neɣ aseggas ad d-iteddun, ad d-tuɣaleḍ ɣer tmurt s ttawil nniḍen, meḥsub s l'avion, ur d-tettduri ara kan di Air Algérie, parce que, icebbeḥ Rebbi, tafyukt-agi-inek n lḥerraga, il est plus sécurisé, yeɛni, il est plus sûr que quelques vols, neɣ quelques, am Air Algérie, par exemple, neɣ. Akka tettwalim dagi, yeɛni, tagi meskint, akken qqaren, d tagujilt, di dagi, ulac win ad tt-id-iɣafren, mais taddart kamel, kul yiwen yefka-yas-d ajwi, kul yiwen yefka-yas-d tapupitt, voilà, akka tettwalim tɛegged s waṭas n leḥwayeǧ, neɣ ahat tagi d tagujilt, ulac win ad tt-id-iɣafren, tejmeɛ-d akk tipupiyin-is, akked les jouets-ines, tezzenz-iten, bac akkenni ad d-tɣafar yemma-s. Iba, wagi d arraz ameqqran, yeɛni, ara d-nefk, yeɛni, tedwilt-agi n Yufya Uqermud, d arraz ameqqran ara nefk, yeɛni, i tyemmatin, neɣ i tlawin akk i yeṭṭfen takuzint ṭul n Remḍan-agi meḥsub pendant un mois, yeɛni, wagi, akka tettwalim, c'est-à-dire, d cciɛa n ddheb, tin, yeɛni, aṭas i nceggeɛ meḥsub, tin mazal ur ad-teṭṭif arraz yecban wagi, ara ɣ-d-tceggeɛ tabrat, ma ur tessin ara ad taru, ad teṭṭef tavidyut, ad d-tini kan yufeg-aɣ, oh, je ne sais pas, ubidun, neɣ yufeg-aɣ ṣṣḍi, neɣ yufeg-aɣ ucabcaq, ad sen-nceggeɛ arraz yecban wagi. Akken qqaren-ak, yeɛni, la vie d'un humain se résume à quatre étapes. Tamezwarut, ak qqaren, c'est-à-dire, ma meẓẓiyeḍ, ad tesweḍ ayefki, ma tkumaṣ ad timɣureḍ, ad tuɣaleḍ ɣer lgazuz, mbeɛd ad k-yeṭṭef larkur, après, akken qqaren, d sérum. Nekkini akka ttwaliɣ aytmaten, xḍiɣ-as tikwal, parce que asmi ṭuṭḥeɣ ttesseɣ lqahwa taberkant, mbeɛd, ulac les moyens, ad nttes aman, après, l'alcool, il a brûlé, ur yufi ara acu ara sweɣ, donc après, j'espère même tagi nniḍen ur yi-tettaṭṭaf ara, nruḥ kan akka s ibedda akken qqaren. Wagi tettwalim Emmanuel Macron, berzidan n Fransa, aselway n Fransa, iɣufer-d yemma-s di dagi, même nihni intégré, yuɣal yettɣafaren. Non, mačči d yemma-s. Enfin, voilà, iɣufer-d tamɣart-is. Non, c'est interdit de dire tamɣart-is. Iɣufer-d tameṭṭut-is. Ah oui, parce que dagi di Fransa, yukan ad s-qualifier tagi d tamɣart, ay awen ar lḥebs pour discrimination, aytmaten. Vive nekkni, di tmurt, par exemple, yiwen ad ijuǧ ad yaɣ yiwet tugar-it s 40 sna, amek ad s-isawal? Wa tamɣart, a tamɣart yugar-itt s 40 sna. Ma d wigad-agi, tugar-itt s 40 sna, amek s-isawal? Ma puce. Ma puce, annect-a, ma puce. Xerṭan akkin, vive nekkni, ah. Oh. Iba, akka tettwalim nekkni, yeɛni, aṭas vive nekkni, mais malheureusement, nekkni akk ur nejwiǧ ara, ayɣer? Parce que tout simplement, yesbek, neɣ yekkonjli win-nneɣ, neɣ ahat inɣa-t kan uɣambac meskin wagi, 45 degrés, acu tebɣiḍ, aglaṣu kan ara k-ikalmen. Akka tettwalim zik, bac akken ad tjewǧeḍ, aṭas n lecɣal i yellan. Déjà, ilaq ad d-tafeḍ tameṭṭut, ilaq ad qeblen imawlan-is, lɛerc-is, mbeɛd la commune, ṣellaḥen at ddwala, akay aberkan, ad d-ternuḍ la gendarmerie, imir, ccix n lǧameɛ, et cetera, et cetera, akked les moyens, akked yidrimen, imelyunen n ddheb. Ma tura, non, c'est facile, d ayen isehlen, ilaq-ak tameṭṭut, tout simplement, ciṭṭaḥ n ṭṭabya, cceṭ n lebḥer, snat tgaṭutin, yiwen ujeǧǧig, ad s-tmerkiḍ sur le mot en anglais. Ma tebɣiḍ ad iyi-taɣeḍ, tout simplement, voilà. Mais malheureusement, aytmaten, wagi, tellement yeǧǧa la tradition-ines, wa d tameṭṭut d acu i s-tenna, tenna-yas non, ayɣer? Parce que tenna-yas, akka iqucc Rebbi, irgazen ttdumundin tiyawin-nsen di Venise, keččini tewwiḍ-iyi-d ar Dellys. Acu am d-iniɣ a madame, acu am d-iniɣ, akka aql-i di temdint-agi n Fransa, ayen swayes ruḥeɣ 10 iberdan ar Venise, i swayes ad n-aseɣ yiwen ubrid ar Dellys. Ih, akka tugimt ad testeɛrfemt. I wagi meskin d yiwen d axeddam, iruḥ-d umɛellem-is, as-iqqar ur ttḥerrireḍ ara aṭas. Nni-as amek tebɣiḍ yeɛni, nni-as les batteries faibles, ur d-tewwiḍ lmakya, ur d-tewwiḍ tissit, iṭij am wagi, amek tebɣiḍ ad k-d-ḥerreɣ? Nni-as teẓriḍ akken qqaren, ki yecbeɛ lkerc ara s-iɣenni. Iruḥ yewwi-as-d lmakya, yečča armi yerwa, yufa-t-id ixdem la sieste. Nni-as i tura? Nni-as ya tacekkart ma teččar, ilaq ad tsenned. Ba, yesɛa lḥeqq. Iba, wagi tettwalim daɣen d amcic-agi, steqsaɣ-t amek tesɛeddiḍ Remḍan-agi, amek ara tesɛeddiḍ anebdu-agi, yenna-k a weddi, y a rien à dire, akka tettwalim yeɛni, mselmin mi k-ṭṭfen yeɛni, ur yezmir ara, rien du tout. Sans commentaire. Akka tettwalim, heureusement tella l'ambulance-agi, ma nergem, yeɛni, le secteur médical-agi, heureusement tella l'ambulance-agi, tewweḍ-d à l'heure, parce que sinon, acongélateur-agi tettwalim, yewweḍ yeɛfu Rebbi, parce que iṭij-agi yeskew aman di lkur-ines, ur d-tegri ara, ur yettiqit idammen deg teyyuten-is. Heureusement, tili déshydraté, yemmut, iɛedda iqecc-is. Eh ben, wagi iṭij-agi daɣen iḥerṣ amdan-agi armi d-yesnulfa, akka tettwalim le panneau solaire-nni uksawen, ittproduit trisiti, trisiti-nni mbeɛd tettproduit le champ magnétique, mbeɛd tdewwer tferfert n ubeḥri uksawen, mbeɛd tesbuḥruy učamar-is, ačamar-is ittker-d aḍu, aḍu-nni isbuḥruy wayen d-iggran di lkor-ines, mbeɛd aḍu-nni d-iggran daɣen ittnitwayi s abrid-ines. Wagi d yiwen ur yesɛi ara meḥsub les moyens, yesɛa yiwen ufurgu, akka tettwalim, iberweḍ akk, isetḥa ad iruḥ yesɛa tmurt, tameṭṭut tebɣa ad tzux, as-teqqar, "Ay argaz, ad nruḥ ad nzux, ad nksilira am nekni am medden." Yenna-yas, "Ur yesɛi ara la clim." Tenna-yas, "Pas de problème." Xedmen-as-d la clim, armi d-yuɣal ar Marseille, tihin fell-as, as-qqaren d ajiṭun. Kečč, mačči d ajiṭun, nekk sédentarisé, muxi anda zedɣeɣ, sɛiɣ l'adresse. Yenna-yas, "Mačči kečč i yettvoyajin." Yenna-yas, "D axxam-ik i yettvoyajin." Eh ben, wagi qqaren-as daɣen le choc des civilisations, c'est-à-dire imberraz yigaz aqdim akked yigaz ajdid. D acu yeswehmen kina, imberraz yigaz akked yigaz, argaz yettnezzih, akka tettwalim dagi, snat teqraɛtin, tout simplement, soit il est curieux, neɣ yebɣa kan ad yeččar tiqraɛtin n lgaz. Mais ur yeẓri ara belli à tout moment, nezmer ad ṭṭerḍqen akk ikumi-agi, yekfa imakya fell-as, yekfa kullec. Mais isemmeṭ, isemmeṭ armi d-yeččur tibutayin, justement, akka tettwalim, atta yiwet dagi, attan yiwet uksawen-nni. Mais ur yeẓri ara belli kan di tmurt-agi n Fransa, par exemple, di tmura nniḍen ara d-iɛeddi akkagi, ad tirin fell-as. Parce que c'est un kamikaze. Yezmer ad teṭṭerḍeq tbutayt-agi à n'importe quel moment, yezmer ad teṭṭerḍeq. Eh ben, wagi di tmura-agi icuban ar tmura n l'Arabie Saoudite, anga tettwaḥqer tmeṭṭut, ulac izerfan n tmeṭṭut. Akken teẓram, ur sɛint ara même pas azref ad nezhent i tiliẓri neɣ yefka uqermud, ihi nejmeɛ-d akk tiyawin, nat-as yergazen-nsent, bon, ma ur tesɛim ara tilivizyu, ad nezha yufga uqermud, ass-agi c'est la grève, ur tettettem ara imensi. Mbeɛd irgazen-nni ffɣen-d akk à la place publique, jemɛen-d akk, ceɛlen tilivizyu, en même temps, tiyawin-nni ad sewwayent seksu, axemt iwa, parce que ǧǧant d ṣṣeḥ, ceɛlent tilivizyu. Eh ben, wagi d yiwen asmi meẓẓiy, isem-is Muḥemmed, d aqrur d aṭuṭaḥ, iẓẓa baba-s afeqqus, netta iruḥ ad d amesmar, yura isem-is dinna, bac ad tt-yerrizirvi. Asmi ad timɣur, ad t-id-tṣaḥ, ur s-qqaren ara mačči inek. Asmi meqqret tfeqqust-nni, tewweḍ i makya, kkren-d ugad-agi, imṭarfuyen-agi n ddin, amek s-qqaren, as-qqaren a weldi, wagi c'est un signe divin, wagi. Wagi, yeɛni, d lɛulama, amek akken s-qqaren akkenni, les grands signes. Voilà, c'est les grands signes, c'est-à-dire s-qqaren, tafeqqust-agi nous appartient. Elle appartient, meḥsub ar ddin, mačči ar winna, ba meskin ǧǧan-t yaẓ, voilà. Wagi daɣen kif kif, isem-is Aïssa, mais tellement il a pas le droit ad t-yaru asmi meẓẓiy, yuɣal yexdem kan la croix meskin bac akkenni, ma yimɣur ar zdat tdellaɛt-agi, wacu as-tt-yakren? Asmi meqqret tdellaɛt-agi, tewwa truḥ-d l'église, tenna-yas a weldi, ddellaɛ-agi, la croix-agi n l'église, mačči inek. Mbeɛd aqcic-nni daɣen meskin, ur yečči ara ddellaɛ. I tagi d anta-tt? Wagi, voilà, tagi d yiwet, yeɛni, kra n werbaɛ akkenni, rebban-d la Kabylie. Armi d asmi meqqret, ikker-d yiwen, yebɣa ad sen-tt-yawi. As-yeqqar inu, mačči inu. Iḥekka-y. Heureusement, heureusement yella-d wagi. Yenna-yasen, twalam ara les miracles? Muqlet-iyi-d, aql-i ḥuɣ ɣef waman. Acu ad tḥewwsem les miracles anda nniḍen? Muqlet, aql-i ḥuɣ ɣef waman. Smeḥset-iyi-d ihi. Akka tellam akkagi, s ufeqqus-agi, s ddellaɛ, s ubettix, s la Kabylie-agi-nwen, smeḥset-iyi-d mliḥ, smeḥset-iyi-d. Akka tellam akk tyaqawen. Yaqawen rruqya. Wa irun d amnaṣef. Eh ben, la majorité smeḥsen-as akka tettwalim irkul zzin d ikulli, siwa sin, d ugad ur sen-nesmeḥs ara, kecmen ar lǧahennama. Neɣ zemma d-inim acu lǧahennama i yellan gar yiṭij n 48 degrés, sin-agi ur sen-nesmeḥs ara, zzifen tout simplement, rɣan di ddunit. Eh ben, wagi d yiwen n yizem. Gizem aṭuṭaḥ, ini-as i baba-s, a baba, heddren medden, ma d ṣṣeḥ keččini, meḥsub d igellid iɣersiwen, le roi des animaux de la jungle. Ini-as, oui a mmi, ini-as, d ṣṣeḥ, nekkini d agellid iɣersiwen. Ini-as, mais ma iwac yemma-k deg uxxam, wamma gma yemma-k. Tuɣa-yaɣ d ayeddid i tɣersiwin, meḥsub tin d-iɛeddan, ad s-tefk ibunya. Et voilà, akka tettwalim wagi meḥsub akken qqaren s lḥif n wa d akked wa, s wayes i yerbeḥ wagi, yeɛni, ma muqim, normalement, y a une contradiction dagi. Mais yukan kan, par exemple, ad d-yers ugar dagi, ad yenṭwa umbu-is ar lqa, mbeɛd ad yeqqar, a Sidi Rebbi. Voilà, s lḥif n wa d akked wa, s wayes i yerbeḥ wadi, mi yenfeḍ umbu-ik ar lqa, ad teqqareḍ, a Sidi Rebbi. Eh ben, voilà, akken qqaren fan de mes fans, tagi, yeɛni, c'est une invitation i d-ṭṭfeɣ di ttawil-agi n Facebook, yenna-yak neɣ tenna-yak, parce que d les pseudos. Azul, merci d'avoir accepté mon invitation. Meḥsub azul, tanemmirt imi tqebleḍ tinnubga-agi-inu. Nniɣ-as azul, merci pour l'invitation. Azul fell-am, tanemmirt imi d-tɛerḍeḍ, neɣ fell-ak, tanemmirt imi d-tɛerḍeḍ. Ukessar, pas de quoi, je peux savoir qui tu? Iqqar wacu uɣilif ma zemreɣ ad ẓreɣ wi ineqqen? Bɣiɣ ad s-iniɣ ukessar qui tu, qui? Anwa i ineqqen anwa? Anda ẓran kini aṭas i yemmuten ur ẓrin d anwa i ineqqen. Ça, c'est une question i yesderwcen, i yewwin Ḥusin Ayt Ḥmed fell-as yeɛfu Rebbi, d wiyaḍ akk nniḍen. Bon, neǧǧa-ken di hna d lxir, c'était le Facetut n ssmana-agi, ar Facetut n ssmana tayeḍ, ma nedder ur nemmut ara, si lwehma. Akken teẓram ihi, mačči ala lɛibad meqqren meḥsub, neɣ imɣaren, ilmeẓyen, neɣ iterrasen umi yufeg uqermud, ula d ṣṣebyanat di dduḥ yufeg-asen uqermud, ay atmaten, wehmeɣ nekkini, ur ẓriɣ ara belli ttabaɛen-aneɣ, ttesbibin tadwilt-agi, imi ttceggiɛen-aneɣ-d tibratin, qqaren-aneɣ-d, ttɛeddit-aneɣ-d des dessins animés, par exemple. Ass-agi, ihi, ssmana-agi, ḍelben-aneɣ-d Les Simpsons. Ansa awen-d-awiɣ Les Simpsons ay igerdan? Teẓram belli kunwi les rêves plein la tête. Ansa awen-d-awiɣ Les Simpsons? Anan di Marikan. Mais quand même, j'ai essayé. Les Simpsons. Homer! Homer! Oui, maman. Il est où le Père Noël? Bah, maman, le Père Noël, il est grièvement blessé. Bah, pourquoi, Homer? Bah, c'est les Américains qui ont cru que c'était Ben Laden qui a tenté ça par complot. Ils lui ont tiré dessus. Oh, le pauvre Père Noël. Et il y a encore le mandarin. Ben, c'est moi le mandarin et j'aime bien les mandarines. Tanemmirt a Busaɛd, tanemmirt yeɛni ɣef cadeau-agi i d-tefkiḍ i warrac imecṭuḥen. Sinon, ẓer ma tesliḍ belli Ḥennaci yumayen-agi iɛeddan, ihḍer-d belli nekk ad qqimeɣ, ur ttɣimaɣ ara, iṣubi-d JSK, ur tt-iṣubi ara, et cetera. Ah, ad as-nini i Ḥennaci takerḍa i warrac-i. Ah, takerḍa i lgaci, ad teččeḍ la JSK dali, ad tesnufes, ad respiri, ad d-yuɣal l'oxygène. Takerḍa i lgaci, a Mass Ḥennaci, takerḍa ferḥen lɣaci. Tanemmirt a Busaɛd. Ẓer belli heggan-d yiwet tikli deg umayen-agi. Ẓer ma le 1er juillet neɣ 2 juillet di Tizi Wezzu, bac akkenni, pour le départ de Ḥennaci. Zik ad nettsuɣu pour le départ de président, tura pour le départ n président JSK. Ad tiliḍ dinna, a ḥbib-nneɣ? Ma truḥeḍ? Bien sûr, ad iliɣ. Ad iruḥ Ḥennaci neɣ ad iruḥ lɣaci? Yiwen deg-sen. Ur zmiren ad ilin sin. Kan ad ten-nplasi. Ah oui. Tanemmirt-inek. Acu ɣ-d-tewwiḍ a gma-tneɣ Busaɛd Titwaḥ, l'imitateur, le ventriloque? On va imiter des dessins animés daɣen akka, Pucci, Saɛid Maskara, akk teɣzalt-nni. Donc, dagi nni-as Pucci, A Mass Saɛid Maskara, ẓriɣ ayen d ak-iceɣben. D acu i k-yuɣen a Pucci? Tcedhaḍ Mica. Ur d-ttmektay ara Ujilbi imeṭṭawen. Awah, aya. I keččini a Si Zenɣub, ad k-d-ḍebbreɣ yiwet tzenɣubt. Wala arma d afik. Awah, yexḍa. Mra tleḥqeḍ teɣzalt-nni. Azul Mass Saɛid Maskara, mačči d numéro n gma-s n Isliyuna? Ur tesɛiḍ ara zzher, kksen-as l'abonnement, ur ixelleṣ ara. Là, pour les imitations de personnalités, on va imiter Patrick Poivre d'Arvor, oui, akked Jacques Chirac, Sarkozy, Emmanuel Macron, ah, carrément, et le président algérien. Ok. Je peux l'imiter. Mais moi, je peux l'imiter, le président algérien, hein. Ruḥ, mti deg uḍar ɣur-s président algérien, mti di keččini. Ruḥ, صح. D'accord. Ruḥ, vas-y. Alors là, on va imiter Patrick Poivre d'Arvor. Vas-y. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bienvenue sur le plateau de TF1. Notre invité d'honneur est le président de la République française, Monsieur Jacques Chirac. Monsieur Chirac, bienvenue au plateau. Je remercie tous les membres du plateau qui m'ont invité, moi, en tant que président. La France a laissé toujours les vieux souvenirs revenir dans la mémoire. Merci, Monsieur Jacques Chirac. Notre invité aussi, Monsieur François Hollande, qui va nous parler sur les relations algéro-françaises. Monsieur François Hollande, bienvenue au plateau. Ben, bien sûr, je suis très heureux de venir au plateau. L'Algérie et la France, on a beaucoup de choses qu'on a entamées entre nous. Et puis, l'Algérie, Elle nous appartenait il y avait un certain temps, mais les Berbères, ils nous ont foutus dehors. Et c'était vraiment fou, hein. C'était formidable. Merci, monsieur François Hollande. Maintenant, on va passer à l'ex-président de la République française, monsieur Nicolas Sarkozy, qui va nous parler sur l'immigration choisie en France. En France, on a créé des lois, qui sont des lois, et que les lois sont créées par des lois. Voilà, et merci. Maintenant, on va imiter Emmanuel Macron, le plus joli et meilleur président. Plus jeune. Moi, Emmanuel Macron, aujourd'hui, on est en train d'entamer de nouvelles conditions, en fait, de réanimation entre l'Algérie et la France. C'est vraiment formidable de créer de nouvelles et solides liaisons avec l'Algérie. Oublions le passé, c'est vrai que la France a commis des actes de guerre impardonnables, mais aujourd'hui, on est fiers d'être Algéro-français. En pleine sécurité entre l'Algérie et la France, et surtout la Kabylie, hein. J'aime bien la Kabylie et la JS Kabylie. Tanemmirt, ma nekkni nḥemmel-ik. A Bu Sseɛd, ad k-d-nini, wellah imi d kemm am ṛṛeḥma akken qqaren, umeɛna la connexion txuṣṣ cwiya ass-agi. Donc ma tzemreḍ, tu peux conclure, axaṭer ad tkupi le son. Si tu peux conclure en une phrase neɣ un truc akka i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ur t-id-tenniḍ ara. Axaṭer la connexion, c'est pas terrible ass-agi, dinna ɣur-wen surtout. Allez, on va passer au président algérien, on va l'imiter. Ouais. Non, ad t-imiter kečč. Allez, vas-y, imite-moi. Akken i teǧǧiḍ. Depuis 2014. Ruḥ, vas-y. Imite-t-id. Et notre invité aussi sur TF1 est le président algérien Abdelaziz Bouteflika qui va nous parler de son séjour de réanimation en France, à l'hôpital du Val-de-Grâce. Avant tout, je remercie tous les membres de l'hôpital du Val-de-Grâce qui m'ont rétabli le souffle, qui m'ont rechangé la pièce qui était foutue. L'hôpital du Val-de-Grâce, j'ai raté une occasion. L'occasion, c'était formidable. C'était la visite de Schwarzenegger. J'ai parlé avec l'infirmière pour qu'elle me donne un réconfortorisant pour avoir de l'énergie à voir Schwarzenegger en Algérie. Elle m'a donné des pilules pour dormir. J'ai pas vu Schwarzenegger dans mon pays. Moi aussi, je peux devenir un Bouteflika Schwarzenegger. Nous aussi, on t'a pas vu depuis 2014, bah, ad d-tekkreḍ cwiya. Le public ijjem-ik cwiya. Bu Sseɛd, ad k-d-nini tanemmirt, yeɛni, ɣef leqdic-agi i txeddmeḍ. Ma tesɛiḍ awal ad tesɛeddiḍ i twacult-ik neɣ i widak k-iṭṭafaren, axaṭer llan widak quand même k-iṭṭafaren sur les réseaux sociaux, ḥemmlen-k aṭas, aṭas. Widak i ɣ-d-iṭṭafaren, ttiniɣ azul fell-awen, ncallah, di tedwilt-agi lmaɣribiya teqbaylit, ncallah aṭas ur neẓri wara, ncallah ad ẓren, puisque d yiwet n tedwilt i ifazen mliḥ, ma keččini, am kemmik daɣ, ur txuṣṣeḍ ara. Aql-aɣ dima yid-wen, ad nesɛeddi baba akked yemma, akked twacult, d leḥbab i merra, d imuḍan, d les handicapés, d kra n win ur nezmir ara, ncallah lferḥ d ameqqran ad yili deg wulawen-nsen. Tanemmirt-nwen, min kunwi di Lmaɣribiya. Tanemmirt a Bu Sseɛd, tzemreḍ ad d-tiniḍ yufeg uqermud vite fait. Yiwen, sin, tlata, yufeg uqermud, terminé. Yiwen. Yiwen, sin, tlata, yufeg uqermud! Yufeg uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, tecceḍ tzemmurt, ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufuṛ poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stud, di lkunt nfeɛ-is bukki lɛebd d apiluḍ. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon.